An en wonnerschéinen Jude gewënscht. Queste, Queste. Jo, bass bal fäerdeg. Jo. Queste, Queste. Ja. Ech muss halt déi Tastatur esou dropschloen, seet hien. Ja. Dach, hie seet dat. Ech muss. Judas! De Mensch an mengem Ouer. Judas. Der Mann in meinem Ohr. Dreimal wirst du meinen Namen verleugnen, gell? Et geet och heiansdo bis an de Kapp eran, dann fänken ech un, Geet ëm de Geet! Ja. Pardon. Judas. Bass du erofgesprongen? Nee, bass net erofgesprongen, bass erofgaangen. Ah, Pluff. Wou leefs du? Ma ech brauch een. Wéi, wou leefs du? Ah nee, hei ass en Déngen, hei ass, do ass e Lumpi-Quest. Wat ass dat? E Lumpi-Quest, ah hei, hei, hei. Hues de, hä? Holo-Gespréich? Nee. Okay. Holo-Gespréich? Ass da keng Quest? Weis Oder emol. ech weess net. Ah, nee, dat, dat, dat ass eng, eng Déngen ass et. Flashpoint. Ciao, tschüss. Jo. Nee, ech wollt mer nach den, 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 de Schnellreisepunkt hei huelen. Ech hu lo grad ge, ge, Wou? gedenket. Wou? Ah, hei ass, hei ass de Schnellreisepunkt. Hei, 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 hei. Ech hu emmer Angscht wann ech esou Druide gesinn, what the fuck, well ech haaptsächlech méi Republik wéi Imperial spillen. Deen hu mer ze maachen. Fléi mol vir wann ech gift. Okay. Ah, Ech kenne mech net aus. Ah, kenns dech net aus hei. Oh. Ass gutt dass ech mech auskenne, gell? Jo. Dofir loossen ech dech och virgoen. Soss géing ech virfléien. Jo, ech queste gären. Ech queste léiwer wéi wann ech an Instanze ginn. Ech weess net firwat. Dass, ja, ech weess net. Wann s de quest, kanns de kanns de Schwieregkeet selwer upassen entre guillemets. A wann s de elo wierklech an enger Instanz bass, dann hues de tatsächlech Schwieregkeetsgrad an dann ass heiansdo, gell? Merci. Das gär geschitt. Quest, Quest, Questen ass ok, wann, wann ëmmer der genuch do sinn. Ja. Mä et si verschidde Leit, déi kënnen och nëmme questen, wa se an enger Grupp sinn. Där Leit ginn et tatsächlech. An déi questen am beschten an enger Grupp, well se am einfachste Jo. fannen. Nee. Schéissen hei, muss just soen. Dowéinst questen ech jo ëmmer alleng. Wou ass mäi schwule Gefäert, aka Gefährtin? Ja, mäin ass och grad net do. Ass däin och net? Ah ok, cool. Hunn se Bak, ass de Bak erëm do? Ja. Würde ech mech freeën. Das riecht nach Update. Ja, ja. Never play on a patch day, oder wéi, wéi war et? Ah, dat war en ale WoW-Sproch. Never play on a patch day. Ja. Ja. Nee. Obwuel dat mëttlerweil awer och, also dat ass ee vun de Spiller, déi dat wierklech och gutt geléist hunn. Wéi, wou, wéi? Du mëss e Patch, jo, du mëss e Patch, du lues de Minimum erof an dann, Ja. da spills de awer mol. Jo, aber ah, de System u sech ass net schlecht, fannen ech, mee äh, äh, ah, jo, oder? Nee, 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 ech si falsch, Mami hei, ech si falsch. hei sinn lauter komesch Ja, Saachen. ja, ja. Dowéinst versichen eis hei elo sou laanscht ze dirigéieren, sou gutt et geet. Jo. Ja. Mhm. Ja, mir sinn ja wéi ech, ech ka grad esou gutt äh, alleng queste wéi, wéi mat anere Leit. Ech, ech hunn do kee Problem. Mä, mäi, mäi Lod nach lo, lo kënnt en. Ja, ech och. Well ech nämlech vu Final Fantasy 7 aus gewinnt sinn ze grinden, ze grinden an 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 ze grinden. Ech sinn einfach eemmer dee dee prinzipiell am Prinzip einfach gär mat anere Leit spillt, well dat méi flott ass. Et ass méi lëschteg, loosse mer mol esou soen, mee ech ech misst net mat anere Leit spillen, loosse mer mol esou soen. Nee, fir d'Spill ze spillen muss net mat anere Leit spillen, dat ass sécher. Do spillt d'Spill dofir net besser. Au contraire, du hues méi Virdeeler wann s de mat anere Leit zesumme spills. Mee de Problem ass, du muss de Leit och kënne vertrauen. Wann s du elo zum Beispill en Healer dobäi hues an du bass elo en DD oder en Tank an ok, Du kanns net healen, du gees just dran an du gees just ëmbréngen. Da muss de och domadder rechnen, net dass den Healer bis mol eng Kéier am Aarsch vun der Welt ass a kënnt, Oh, do ass eng Blomm, oh, déi muss ech lo plécken an du kënns, Ah, ech stierwen! Ah, verstees de? Ja, ass jo gutt, dass ech keen Healer hei sinn, ech mengen soss. Uh, se wär scho dräimol gestuerwen, op d'mannst. Nee, da wäers de nimools gestuerwen. Ech gleewen dat einfach elo mol. Baby, wann ech däin Healer wär, da wäers de nach ëmmer lieweg. Par konter, wann ech elo wierklech esou, ee misst permanent esou healen, elo, ech hätt wahrscheinlech déck meng Problemer, gleef mer et. Wéisou? Ech hunn dat Healen net méi esou drop wéi mol an der Zäit. Wann ech lo mäin eegenen NPC heele muss, dat geet nach, dat ass an der Rei, mee awer duerch aner Matspiller esou, ah, gëtt heiansdo e bësse méi kritesch kéint dat ginn. Okay. Mhm. Oder vläicht läit mer de System hei net vu Star Wars. Obwuel healen ass, healen ass, healen, healen ass, ass. Ech fannen de System nach net gutt. Hei kuck hei, do, do ass jo en Ding, gell Drécksack? Säis de? Ech fannen och prinzipiell de System wéi wéi wéineeg gutt mam Healen. Hä? Firwat? Et ass einfach bei Final Fantasy ass et einfach, du hues en Healspell deen heescht Cure. Jo. Deen hues du an enger Ausféierung eent bis 4 oder 5. Jo. Voilà. Et ass einfach gestréckt. Du hues däi Cure eent, deen heelt net vill, mee och net vill MP. Mhm. De Cure 2 heelt e bësse méi, mee brauch méi MP a sou weider a sou fort. Jo. Dat ass einfach. Du hues net 3 verschidden Spelle wéi hei déi schneller Scan, Notfallscan an Koltoschuss. Ah, okay, jo. Déi am Fong alles dat selwecht man. Ech verstinn op wat s de raus bass. Dat ass einfach esou super bei Final Fantasy gemeet. Bah zum Beispill ee Spill wou d'Spillmechanik och mega gäil war, hunn ech elo perséinlech fonnt, dat war Aion gewiescht. Ech mengen ech mengen driwwer hate mir schon eng Kéier diskutéiert, mat deene Ketten wou s de konns bauen. Jo. Oh. Oh, déi wär zwar eppes fir mäin. Nee, bon, Ech hu dir, nee, komm. ech hu dir Gier gemaach, ne? Wann s du Jo, ja, wëlls, nee, dann. nee, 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 ech hu geduet, wärst du mäi Gefährten, ech hat geduet, ech hätt een, nee, whatever. Nee, ech hunn net geholl, ech hunn einfach normal drop gegiert. Jo, an do konns du wierklech tatsächlech eng, eng Chain no der anerer maachen. Dat heescht, eng Chain, tak, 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 just ëmmer erëm ee Knäppche missen drécken, bang, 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 ass, ass eng Ding op déi aner komm. An dat war geil, geil gewiescht. Ja, aber schon am, am, am 11, wo ich wirklich, äh, Healer, du och ganz viel mam Makron a sou Geschichte geschafft an et wär och net ouni gaang. Ech si iwwerzeegt, et geet och ouni Makro, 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 Makro. Problem ass, am, am 11 has de net esou, du has nach keng, keng Ikoner. Okay. Du has de klenge Menü, e bësse wéi och beim 7er wahrscheinlech, hues de erausgewielt Angriff oder, oder Magie oder Item. Mhm. An wann s de Magie gewielt hues, dann ass däin Déngen opgaangen Black Magic oder White Magic. An dann hues de White Magic gewielt an dann hues du, has du all deng White Magic Spellen dran. Okay. Voilà. An dat hues de missten, häss de missten an all Kampf maachen. Ëmmer duerch de Menü do duerchgoen fir ze heelen. Woah, dat kléngt zwar awer och bëssen, woah. Eben dowéinst, dowéinst hues de Makro gemat, alt 1 bis alt 6. Okay. Konns de souguer maachen, dass de direkt, voilà, Target. Jo, dat, dat, dat hat ech och tatsächlech am, am WoW hat ech dat tatsächlech och, och mat Targets-Dénge gehat. Enter slash tar, Enter slash Target, gell? An jo, dat heescht, wann ech dann Damage Dealer war, ech hunn tatsächlech, huet och Damage Dealer ze spillen als Krieger. Mat mengem Offspec. An hunn ech hunn ech Office gesot, ok wann ech Aggro kréien an ech an ech hu vergiess meng Kéier Target ze drécken an ech stierwen, ass meng eege Schold. Jo mee d'Healer sinn do. Nee, sinn net dofir do. An dat ass ganz einfach, wann ech gestuerwe sinn, sinn ech gestuerwen, wat mäi Feeler, wat meng Rep-Koste gewiescht. Dat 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 hunn d'Healer net verstanen. Sorry, dach, verschidde Leit hu mech gesot, dach, dach mir verstinn et, mee deng Astellung wou s du hues, déi passt hei net eran. Dach, wann ech Schäiss bauen, da bauen ech Schäiss. Jo, Schäiss bass, muss de och kënnen zouginn. Jo, an ech hunn déi och zouginn. Ech sot, ah Schäiss, ah gell, sorry, ech hunn d'Aggro geholl. Jo, mee ech konnt dech awer nach healen. Nee, looss mech nächst Kéier krepéieren oder oder kuck, gell, heel en aneren, net mech, well ech grad do virbäi stinn an ech hu vergiess de falsche Mob unzetaben. Dat hues de jo haut bei de meeschte Spiller jo scho guer net méi, dass se, jo, mir hu jo genuch schonn gedéngt. Genau, genau, genau. Jo, an dat ass eben dat dann. Ech hu mer tatsächlech fir all kleng Dommheeten hu ech mer eng Makro geschriwwen deemools. Jo, bah Makroe si gutt. Als als Healer hunn ech eben dann eben den den Tank getarget, respektiv säin Target, oder wann s de eppes banne muss etc pp. Dispellen, obwuel dispellen war ëmmer esou eng, ah, e Krampf, ech ech kann ni dispellen, gleef mer et. Hunn ech och ni gemat, net oft gemat. Ah, dat ass eppes gewiescht do, ah. Do ass e schéinen Add-on, nee wéi heescht et dach Add-on ginn oder wéi en Déngen, Dispel. Jo, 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 dann ass direkt ënnert dengem Ding, dann drécks du ëmmer d'Saach an der Rei. Sorry. Nee, dovunner halen, halen Papa näischt. Dat war cool, wou Final Fantasy 11, do gouf et keng Add-onen, keng, keng Heal-Hilfen a sou weider. Ja. Dat wollt es nach pure reng, reng gehealt. Mhm. Dat ass wou ech dann tatsächlech ëmmer dann iergendwéi soe mer et lo, eben ugekräidet krut hunn, jo mee du benotz hei net, du benotz do net, gell, Healbot, gell. Wäerts du dech als Paladin Healbot benotzen? Voilà. Mee dass, dass, dass du nëmme, nëmme esou wéi s de däin Job richteg léiers. Jo, oder ech weess net, wäert soll du als Druid oder als Priister Healbot hunn? Sorry, als Paladin hues de zwee Heals wou s de benotz a vläicht nach d'Schëld. De Bob, Blessing of Protection meng ech lo ass e Hand of Protection. An eventuell nach Lay on Hands, mee awer dat ass selten. Wann s de Lay on Hands hues misse benotzen, da war et awer scho Kacke um Dampfe gewiescht, awer richteg. Awer comme il faut. Oder Göttliches Eingreifen. Jo, Göttliches Eingreifen, dat wor och nach cool gewiescht. Awer soss, du hues net eigentlech vill gebraucht. Als Healer hues de Shield gebraucht, Renew gebraucht, wat hues de nach gebraucht? Dispel nach. Nee, du brauchs och net vill. Dat selwecht ass beim Schaman gewiescht, respektiv bei bei all deenen anere Klassen. Du hues net vill gebraucht. Wann s du bëssen. Ech beim beim Final Fantasy 14 sinn ech och just haaptsächlech de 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 Cure 2 an dann hues de en Regen, wou s de heiansdo hues. Ja. An déi üblech Final Fantasy Spelle wéi wéi Shell an a Protect, déi s de mëss. Méi brauchs net. Jo, bah mir ginn hei erop, well mer nämlech hei uewen nach eppes mussen Ok, zoumaachen. da war ech nei gemengt, ech bis hei nach e Bee schéissen. Jo, nee, bah duerfir kréie mer nach méi wéi nach méi wéi genuch. Dowéinst, och wann s du lo, ah, ech hunn nämlech do schonn ugegraff, ech komm, gemengt, ech bis hei e Bee schéissen, komm, ech komm, ech komm, ech komm, ech komm, ech komm, näischt, näischt geschitt. Säis de Papp ass fir dech do. Heel dech mol eng Kéier. Brauchs de méi, du muss just wëssen wéini. Dat, dat, dat ass genau dat wat de Problem ass. Heel dech mol eng Kéier, Décken. Hopp, hopp, hopp. An jo, dat ass eben, du brauchs keng 300 verschidden Add-ons. Wann s du zum Beispill de Gatherer huels als Add-on, wou s de bäihëls den de Skada, Damage Meter an dann nach an dann nach. Ech hunn se haaptsächlech gebraucht fir ze kucken fir meng Aggro, ob ech meng Aggro kontrolléiere kann. Fir soss näischt hunn ech se gebraucht tatsächlech. Tatsächlech an du hues verschidden Add-ons wou s de wierklech konzitéiert opweisen wat wou wéi. An da sinn verschidde Spatzte komm, dann hunn se hire Skada aka Addon, ech hunn net Damage Meter war et gewiescht, hunn se déi hunn se dann gepostet. Koum ech ok dat Spillche kann ech och spillen, wat häss gären, de Skada oder oder den Damage Meter? Jo gëtt mer deen. Ok genau do an do hu si schonn ugefaange mat ugräifen, wou ech schonn an Dro war. Gell, an da schwätz du, dass ech d'Aggro verléiere kënnt. Jo, dat stëmmt awer net, kënnt den Healer an drun. Oh dach, hei, ech kann och nach eng Kéier posten, wann s de wëlls. Verstees de, da, dann, dat ass esou domitten do. Hunn ech ëmmer gehaasst. Dat puer guer net wichteg. Nee, dat ass schwachsinneg, brauchs de net. Typ schon do frou well hien do Nummer 1 am Damage Meter wor. Jo, dat dat si da sou Penismeter an je gréisser desto besser. Dat hunn ech awer net verstanen. Ech wor mengem Jäger wor ech ëmmer leschten. Wor einfach sou. Gi mer dohinner. Do sinn da verschiddener, haaptsächlech Schurken, wann iergee Schurke dat soll lauschteren, kuckt souwisou keng Sau meng Videoen, whatever. An Schurken, dat sinn déi gréissten Assi wou et ginn. Ech hat d'Geschicht eng Kéier erzielt vun deem, vun dem Wolf do, wou hien dann riwwer um Gunship, oder um Gunship do ronderëm gelungert war. Ech, ech zum Déng gesot, Wolf, gell, was machst du noch auf dem Gunship? Keng Äntwert. Kënnt den Marc, eisen, eisen Raid Leader, kënnt den Wolf, nach ëmmer näischt. Vue que dass ech awer relativ. Relativ kënnt keen ugräifen elo hei. Komesch. Vue que dass ech awer relativ vill fräi Hand hat am Raid, gell, kënnt en an direkt no der Well, gell, riwwer, komm ech méi, stopp! An drop, bam, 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 nëmmen drop gerotzt, nëmmen drop gerotzt, pum, dout. Jetzt können wir rüber. Kënnt en, ja, ich wollte als Erster im, ich wollte vorne im Damage sein, gell. Wéi hat de Marc gesot, ein toter DD macht kein Damage. Ja voilà, dat ass richteg. Dat ass Blödsinn dat. Nee, do hunn ech en emol äiskal oflafe gelooss. Do hat en, Ausdauer, voilà. Do hat en dat selwecht och tatsächlech nach beim Professor gemaach, mat de Blubs. Amplaz op Blubs ze goen, geet, ass hien de, schéi gemittlech de, de Professor ëmseeë gaangen, nach blablabla, blablabla. Ok, et ass och Damage op de Professor, mee awer Clubs wou tatsächlech méi schlëmm waren an deem Fall. An ech war d'Abo gewiescht an ech hu gesinn wat se gemaach hunn. Nee wat, nee war ech d'Abo do gewiescht oder? Nee ech hat de Proff getankt. Ech hat de Proff nämlech ëmmer ewechgezunn. Du schënns de Wolf, komm ech, Wolf was machst du da? Kënnt en bis eemol héiert de mir nämlech zesu war nämlech zwou zwou Gilden wou dat gemaach, dat waren d'Wolves, Lightning Wolves an mir d'Army of Justice. Mhm. Ja, Army of Justice kléngt och schonn sou cool. Cool. Ja. Nee, wierklech cool, ja. Ja, a mir haten tatsächlech ähm, eben zesummen e Bündnis gemaach, mir hunn am meeschte Leit gestallt an äh, do hate mer nom Proff, meng ech, eng Paus gehat an do ähm, hunn ech mam Raid Leader geschwat, gesot, dat, dat dote man ech net méi mat, dat doten. Dat ass ëmmer dat selwecht mat deem. Wann ech als Tank dann eppes soen, da kann et jo net sinn. Mee lo mat Ach a Krach hu mer tatsächlech dee Boss do besiegt, wou mer normalerweis ouni Problem leeën. Just well heen da mengt, hee misst dann do iergend eng Extrawurscht kréien an dass heen säi Penismeter dann deementsprechend do verlängert. Dat ka jo net sinn! An da, Ja, et woar awer vill esou. an, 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 gell, an do kë, do komm ech, jo, wéi s de scho gesot hues, een doudegen DD mécht keen Damage méi. An an, an, an an deem Fall geet en nach méi wéi eemol drop. Kënnt en, jo, ok, mir diskutéieren dat, blablabla. Dat heescht do, mir hunn ëmmer méindes, méindes, mëttwochs oder donneschdes. Mëttwochs war ëmmer gewiescht, wann et dënschdes war, donneschdes hate mer geradet. An jo, hunn ech zum Raid Leader gesot deemools zum Marc an och am Forum bei eis geschriwwen, wou mer och d'DKPen alles haten etc. Pp. An do waren d'Leit och eens mat mir gewiescht, well si nämlech deementsprechend heen och, kann ech heen hei net looten, den Déngen? Deen hunn ech scho geholl, ass gutt. Nee, ech misst awer och, Jo, ah dach, oder? Ok, jo ech war just net ze no. Jo an well och d'Healer sech eben bëssen ugepisst gefillt hunn, well se deementsprechend vill méi Heals op heen missten ausginn wéi op aner, eben wéi op Voids etc pp wou regelméisseg sou Damage erakënnt, hunn si gesot, jo hei wann hee wann hee lo nach matspillt, spille mir och net méi mat. An dat heescht, an do hunn ech tatsächlech fäerdeg bruet, datt déi aner mat boykottéiert hunn, well wa keen eppes seet, dann da geschitt och näischt. An do kënnt, dunn huet de Wolf sech ugemellt, komm, ah nee, ech kann leider net. Kënnt, ah du waars awer angemellt, ah nee, ech kann net. Kënnt de Marc, ok, ist schon gut. An do hat dat hat de Marc eebe mol mat hinne geschwat. Kënnt den, jo muss de Wolf dobäi sinn? Jo de Wolf, hie muss, hie muss, hie muss. Kënnt den, hat de Marc gesot, da kréie mir awer keng 25 Leit zesummen, och mat der Reserv, och mat der Reserv net. A wann déi Reserv, déi ass net ausräichend gutt geequipt, jo mee wa de Main Tank ass jo dobäi, grad deen ass net mat dobäi. Ah jo, a wat ass dann mam mat den Healern? Ganz d'Healern sinn net dobäi. Jo, mir kënnen awer Healer stellen, mee awer d'Kapazitéit ass net do. Jo, wouru läit et? An do sinn d'Leit mol drop komm, dass eben beim leschte Raid eben, dass de Wolf esou vill Schäiss gebaut huet. Kanns huelen oder kanns och net huelen, dat ass egal, du hëls mer souwisou ëmmer erëm wech. Ech kéint jo fir Sténge setzen, mee nee. Wat, du hues nach kee Goal? Ech hunn Déngen drop gemaach. Ja cool, mir kënnen déi Quest hei ofginn. Gi mer déi Quest hei of. Cool, merci. Ka, ka mer deen nämlech dann bei eis an Déng erasetzen. Dadadadadam. Gell? Deng erasetzen, what? Ech hunn Datacron, wat ass denn dat? Nee, mir kruten Datacron, Ech. Wou hues du deen? Kënne mer nämlech bei eis an d'Déng erasetzen, an Fir Car City Story, verstees de? Dekoratioun. Ah, okay. Dat ass esou een. Ja, genau. An, ähm, ah komm, mir fléien einfach duerch elo, sans gêne. Ja, an dorops hin ass de Wolf, duerf de Wolf net matgoen am 25er Raid. Am 10ter Raid am ass en deementsprechend och do net matgaangen. Wann hee matgaangen ass, sinn ech net matgaangen. Dat hu mir ënnert eis och intern herno gekläert, datt ech an der zweeter Grupp war, wou ech och mat engem opgemaach hunn an ech war herno permanent dran fir d'Lich King. An jo, deementsprechend ass heen tatsächlech rausgeholl ginn aus der Grupp. Jo, falsche Wee geflunn, falsche Wee geflunn, meng, meng, sorry, meng Culpa, meng Culpa. An ech wollt tatsächlech net mat sou Leit spillen, well sou Leit tatsächlech de Spillfloss beanträchtegen. Lo kënnen d'Leit do bausse vu mer denken, wat se wëllen, dass ech dat gréissten Aarschloch vun der ganzer wäiter Welt sinn, just well ech Main Tank war. An ech wollt mol kee Main Tank sinn, dat ass jo dat Bescht un der ganzer Saach, ech sinn an Main Tank erëm eragedréckt ginn. Awer wann ech weess, dass heen dann deementsprechend de Spillfortschrëtt ophält, an absichtlech, da muss se mussen esou Leit entfernt ginn aus enger Grupp. Mee jo, genau. Ech weess net wéi wéi der Final Fantasy ass am Real Reborn, ech weess jo net wéi do ass, mee. Bah, do ass et einfach, wann du een aus der Rei danzt, da stierft jiddereen. Ja, ja, lo kënnte jo Leit soen, jo bei WoW do stierwen d'Leit awer net esou schnell. Nee, mee awer de Problem ass, du zerks dann eng hallef Stonn un engem Boss, An du packs se mat Ach a Krach, wou eigentlech net esou geduet ass. A wann verschidde Leit zu mir da gesot hunn, beim Proff sinn et jo nach zwee Stéck ginn, wou s de, do ass een dovunner, wou s du es tatsächlech missten esou schnell wéi méiglech erofkréien, an den aneren hues de misste kiten an dann deementsprechend Blubs kiten etc. Pp. An dat konnt ech net. Dunn ech vun ech vun Ufank un gesot, jo, jo, da mécht den Tank dat, de Main, den, gell, de Main Tank. Hunn ech gesot, nee. Ja. Hunn ech gesot, nee, ech maachen dat net, well ech net kann. Kënnt en, jo, da weis mol. Ech sot, nee, ech kann dat net, gleef mer et, mir stierwen. Well ech kann net kiten, ech kann net hannerzeg lafen an d'Déngen, ech, ech kann dat net, ech si Bewegungslegastheniker. Dat ass eng Tatsaach. An do huet dat eent gesot am Déngen, Gleef em roueg. An du hunn wierklech tatsächlech déi aner Leit vun de Wolves sech drop behaapt, Jo, komm, maach et, maach et, maach et, du wëlls jo net, gell, du sees vun anere Leit, gell, hei an do. Ech sot, Kee Problem, mir maachen et, wa mer stierwen, et ass Är Verantwortung. Wat, kucke mer mol. Ech géif soen, mir kënnten eis awer an d'Kantina teleportéieren. Mir si lo scho bei bal 24 Minutten. Hu mer wéinst nach de Rest Restensbonus. Raumsch. Kantina. Ja. Kantina Haus von Trull, äh Tull. Ja. Okay, on my way. Ja, an do ass tatsächlech, an ähm, si sinn ëmmer gestuerwen allegueren, tatsächlech, well ech och net fäerdeg bruet hunn, gell, an, ja, mee kuck mol, du kanns et awer net, hunn d'Leit ugefaangen, ja, kuck mol, du bass awer e schlechten Tag an hei an do. Kënnt een, ee Moment, hien huet tatsächlech drop behaapt, dass en et net kann an dass en et net wëll maachen, well et net kann. Gell? Hien huet gesot, nee, ech wëll net, an hien huet gesot, dat ass op Är Verantwortung, wou mer dat, wou mer dat maachen. Ah ja, das war, gell, a lo ass d'Diskussioun fäerdeg, verstees de? Soll ech roueg soen, wann eppes net kann, ass jo och ok. Wann ech eppes net kann, et huet jo kee Wäert wann ech soen, jo ech kann et, ech sinn de beschten Tank, ech ka kiten, ech ka mol net mat engem Hunter kiten, ech bréng dat mol net fäerdeg. Verstees de? Dat ass awer esou. Jo, dann hu mer erëm al Flosken hei geschwafelt a geschwat an etc pp. Richteg. Ah, what the fuck, dat war ee Monolog gewiescht, kann dat sinn? Richteg! Du hues e bëssen erzielt, jo. Bëssen? Ah, ok, du hues och zwou, dräi Wierder. Ech, ech schwätze gären, dat ass leider esou. Nee, ech ginn der Recht. Also, Marc, ech loossen dir nach déi lescht Ofmod. Vu mir war et dat. Tschüssikowski, have a nice day. P, Ciao, ciao, schéine Weekend an.